Սրբոյ Աւետարանից Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Յովհաննու։ Տէրն մեր Յիսուս Քրիստոս, տաղաւարաց տօնակատարութեան մօտաւորապէս կէսին, Յիսուս տաճար ելաւ եւ սկսաւ ուսուցանել։ Հրեաներ կը զարմանային եւ կ'ըսէին. «Ինչպէ՞ս այս մարդը սուրբ գիրքերը գիտէ, երբ բնաւ չէ ուսած զանոնք»։ Յիսուս պատասխանեց անոնց. «Ինչ որ ձեզի կ'ուսուցանեմ, իմ վարդապետութիւնս չէ, այլ անորը, որ զիս ղրկեց։ Ով որ կ'ուզէ Աստուծոյ կամքը կատարել, պիտի հասկնայ թէ Աստուծմէ է այս վարդապետութիւնը, թէ ես իմ հեղինակութեամբս կը խօսիմ։ Ան որ իր հեղինակութեամբ կը խօսի, իր անձին համար փառք կը փնտռէ, իսկ ան որ զինք ղրկողին փառքը կը փնտռէ, ճշմարիտ է եւ խաբէութիւն չկայ անոր մէջ։ Մովսէս ձեզի օրէնքը չտուաւ, սակայն ձեզմէ ոչ ոք կը հնազանդի օրէնքին։ Ինչո՞ւ կ'ուզէք զիս սպաննել»։ Ժողովուրդը պատասխանեց. «Դիւահար ես, ի՞նչ ես, ո՞վ կ'ուզէ քեզ սպաննել»։ Յիսուս պատասխանեց. «Հրաշք մը գործեցի եւ բոլորդ վրդովեր էք։ Մովսէս հրահանգեց թլփատել ձեր զաւակները, թէեւ Մովսէս չէր սկսողը, այլ ձեր նախահայրերը, եւ դուք ձեր զաւակները կը թլփատէք շաբաթ օրով։ Եթէ մէկը կը թլփատէք շաբաթ օրով, որպէսզի չբեկանուի Մովսէսի օրէնքը, ինչո՞ւ զայրացած էք ինծի դէմ, որովհետեւ մէկը ամբողջութեամբ բժշկեցի շաբաթ օրով։ Երեւոյթներէն մի դատէք, այլ արդար դատաստան կատարեցէք»։